Nō reira te iwi, koinei te rā tuarua o te hui totoa a Te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori o te Motu ki mua i te aroaro o te Rōpū Whakamana i te Tiriti. E tū ana te hui nei ki te marae o Hoani Waititi, ā, waimarie tātou i te heamana o Te Rūnanga Kura Kaupapa Māori, arā, i a Rāwiri Wright, e te matua, e te rangatira e mihi atu ana ki a koe, tēnā koe. Te Manahau Ngāti Whakaue, tēnā koe. Kia ora, kia ora. Ko te rā tuarua tēnei e te hoa, he aha ngā momo kōrero, ngā momo nawe rānei i whakatakotoria e koutou i te rā nei? Kaupapa tuatahi puta i te ata nei, uh, Scotty, he whakamāramatanga mō um, Hoani Waititi ake, te tangata. Ohorere ana te marea ki te rongo, 39 tau tōna pakeke i tōna matenga, engari tirohia ngā mahi tutuki ai. Ko te hāngai o tērā, ko te wairua, i karangatia te wairua Hoane Waititi ki roto i ngā mahi a Whiriwhiri te rā. Nā reira, ko te kaupapa tuarua, ko te whakamāramatanga mō te aho matua, te tūākiri o te, o te tangata, ā, te motuhaketanga o tēnei mea te Kura Kaupapa Māori Aho Matua. Tuarua, i rongo i ngā nawe puta mai i ngā wheako o ngā kura kei Tāmaki Makaurau o Te Tai Tokerau. Whaea Diane Pomare e kōrero ana mō ngā raru kua pā ki tana kura i ngā maunga whaunga i mua atu, ki ngā maungarongo o te wā nei, ki te rapu whare me ngā, ngā tukutanga koretake rawa atu a Te Tari Mātauranga mō Whaea Hilda Halkia Harawira nō Te Tai Tokerau e kōrero ana mō te, te pānga mai o ngā raru ki a rātou e 30 tau i mua atu, ā, kei te pāngia tonutia ki, ā, ki ngā kura o te wā nei. Tēnei rangi tonu i Te Tai Tokerau whakatuwheratia te, te kura, ā, te punua kura o, ā, ā, Tātarakihi, ana, ko te, ngā raru kua pā ki a rātou i ēnei tau tonu i pā ki a Whaea Hilda mā, ā, e 30 aha tau i mua atu, me te pātai he aha e pērā ai. Mm, mm. Koirā te pātai nui. I tēnei ahiahi, kua rongo tātou. Kōrero. Ai, a, a, i te ahiahi nei, kua rongo tātou mai a Ahorangi a Hingangaroa Smith a, e pā ana ki te a, ngā take tōrangapū i roto i te ao mātauranga me te tohe i waenganui i ngā tūāhuatanga, ngā, ngā ariā, ngā mātāpono o tētahi pāti ake, a Reipa, a Nahinara rānei, ngā haepāpā kāwanatanga ki te, ki te whakaora i te iwi, ā, me ngā mahi ake o te, o tētahi tari motuhake, arā, te tari mātauranga, ana, ko ngā, ā, ngā take e kukūmea ana i roto i ngā, ngā oho, o, āhuatanga e toru, mm. yeah, me āta whakaaro tātou. Mm, mm. Mōhio tonu tāu e nera e te matua, kua ngoikore Ngoikore rawa atu nei te Tāhuhu o te Mātauranga, te Tari o te Mātauranga rānei ki te tuku mana ki a koutou, ki a tātou, kia riro mā tātou ngā kura kaupapa Māori aho matua e whakahaere. Kua ngoikore ki te tuku mana mai ki a tātou ki te whakahaere i ā tātou kaupapa irakati. Nā, ki ō whakaaro, he aha te kāwanatanga e horokukū nei ki te tuku mana mai ki a tātou te Māori kia riro pū ai mā tātou anō ā tātou kaupapa Māori e whakahaere i roto i tēnei whenua? Ko te tīmatanga o tērā, o te whakautu ki tērā pātai, ka tīmata i te 1816, te tau whakatūria ai te kura tuatahi i Aotearoa. Nē? I te mea, ā, whakatūria ai ērā, ā, ngā kura ki te aha? Ki te tāhae whenua, ki te tāhae ahurea, ki te tāhae reo, ki te tāhae whakapono e taea te kī kua tutuki, ā, kua ūhia tō rātou mana ki runga ake i tērā o Ngāi Tāua. Nā, kore, kore rawa nei rātou e pīrangi te pōhiri, te whakatuwhera rānei te kuaha ki tētahi kaupapa e whakararu ana i te, tō rātou pupuri i tērā tūmomo maha, ā, mana, me kī. Nā reira, Ko tērā te tūāpapa o te punaha mātauranga, e kore, kore rawa nei rātou e pīrangi te hoatu tētahi wāhanga o tērā mana whakahokia mai pea. ki a tāua, ki a tātou te Māori. Ko te whanaungatanga kei waenganui i te Rūnanga Nui o Ngā Kura Kaupapa Māori me te Tāhuhu o te Mātauranga e pītawitawi ana i tēnei wā, me pēhea te whiriwhiri anō i tērā whanaungatanga kia renarena anō ai tērā whanaungatanga ki waenganui i a, i, i a koutou, ā, ko te Minita, ko te Tāhuhu o te Mātauranga. He aha te rongoā? Me pēhea te whakatika i te hononga? Kei te kī mai rātou, kei te rongo. E kene pea kei te rongo, engari kāre te whakarongo. Mm. Kāre anō kia rangona i ngā, uh, te hohonutanga o ngā nawe. Nā reira, uh, uh, kia rangona rātou, ka tahi. Ka rua, uh, uh, e hia kē ngā wā kua hoatu, kua hoatu mātou ki a rātou ētahi rautaki ā, whakatika, whakaora, whakapai ake ā, ēnei whakahaeretanga, ērā whakahaeretanga. Hoi anō, kāore rātou i te pīrangi ki, ki ērā i te mea kāre i ahu mai i a rātou. Nā reira, ko te īnoi ia, ka whakarongo, ka rangona, ā, ka noho tahi ki te kōrero me te whakatau kia kaua rātou e mataku, kia kaua rātou, ā, āe, kia kaua rātou e mataku. Ehara mātou i te hoariri, mm. eh? Kei konei mātou ki te āwhina, ki te tautoko. Mā reira, ā, ngā taha e rua e noho tahi ai, whakatika ngātahi ai, ā, te huarahi kei mua i te aroaro. Rawe, rawe ēnā kōrero e te matua, mīharo. Mīharo ēnā kōrero, mihi ana ki a koe, ā, i a koe e whakarangi, rangi tihi nei i a koe kia upoko pakaru tō karawhiu i tēnei kaupapa ki mua i te aroaro o te Rōpū Whakamana i te Tiriti. Nō reira e, e te matua, Rāwiri e mihi atu ana ki a koe, tēnā rawa atu koe i ō kōrero i tēnei ahiahi. Kia ora rā. Ngāti Whakaue, tēnā koe. Kia ora tātou.